En la fría mañana de este viernes 1 de marzo se han celebrado los actos de la festividad de la policía local. Tras la misa celebrada en la catedral por los compañeros fallecidos, el alcalde de Segovia, Pedro Arahuetes, junto a miembros de la Corporación Municipal y otras autoridades, ha presidido una celebración en la Plaza del Azoguejo, en la que se ha nombrado guardias urbanos de honor a Mariano Fernández, jefe provincial de tráfico, y al Colegio Nueva Segovia. También se ha felicitado públicamente a dos oficiales y tres agentes, y se ha entregado una placa a Antonio Romero por jubilación en agradecimiento a sus 37 años de servicio. El himno de Segovia ha cerrado el acto.